do ano. Flor di Speransa, Imigrason. Herança di nos terra, Mudjer Kabuverdiana. Freirianas Guerreiras featuring Flor di Speransa, Amizadi na Nota. E a vencedora é Freirianas Guerreiras feat. Flor de Esperança. Mocinhos, es mês é Freirianas com Flor de Esperança. Nhos ta aguenta? Quando se junta dois grupos de batuco, o resultado só pode ser um trabalho de excelência. Freirianas Guerreiras e Flor de Esperança oferecem-nos esta amizade na nota, que é o batuco do ano. Boa noite. Ta spera ma tudu algen sta dretu. N ka ta fla ma N ka sta speraba pa N sta speraba sin. Sima tudu artista ki sta li sta spera. N kre agradese primeramenti Deus, pamodi é grasas a Deus ki mi partikularmenti oji N sta li di pé. Dipôs N ta agradese Tudu fãs di Freirianas y Flor di Speransa, nu ta agradese tanbe organizason di CVMA y tanbe pa da-l parabens pamodi es anu tevi katigoria di batuku. Batuku merese sta li, batuku dja sta na lugar ke merese sta. Batuku é múzika sima kualker otu múzika y nos é ka so batukadera, nos tanbe nos é artista, nu ta faze arti. Batuku é arti. Kel-li ta bai pa tudu batukadera. Ineida da Rosa, N krê-u li sin na palku. N krê-u li na palku. Nos é batukadeira, nos é txeu, nton tudu kel ki sta li ta ben. Txiga li kel prémiu li di nos tudu. N kre agradese tanbe Freire, nhas minis di Freirianas Guerreiras. Minin nhos oia li. Minis nhos oia li. Kel-li txoma persisténsia. Nunka nu ka pode dizisti di nos sonhu. Nhos diskulpa diskursu sta kunpridu pa é diskursu ki N tene guardadu 3 anu. Nton N ta papia. Kel-li ta bai pa tudu elementus di Freirianas, desdi kes novu pa kes ki kontinua. I tanbe N kre agradese Milene Gomes di Forti Speransa pa es kolaborason, pa mostra ma oras ki union ten amizadi, rezultadu ka pode ser diferenti, ta ser puzitivu. Milene, papia kos. Ami únika kuza ki N ta fla muitísimu obrigadu pa organizason di CVMA pa sa ta valoriza batuku pa batuku tanbe faz parti i na prósimu bes nu ta spera batuku na múzika tradison di anu bo múzika ta batuku é tradison nton nu ta spera el na kategoria tradison di anu muitísimu obrigada tudu nos. Mocinhos, es mês é Freirianas em Flor. Muito obrigado, obrigado, obrigado tudo fãs de Freirianas e Flor de Esperança mais um mês. Obrigado, obrigado de fundo nha coração, nka sa txora. Mocinhos. Boa noite, praia. Boa noite. Kobe, boa noite. Boa noite, Praia! Boa noite. Ana fla batuku ia sta na lugar ki divia staba. Ka konforma, N ka sta kontenti. N kre batuku patrimóniu imaterial kultural da umanidadi, la ki é si lugar. Na nómi di tudu batukaderas ki nu ta luta djuntu, kel-li éra nha luta, é luta di nos tudu, é luta di Kabu Verdi, é luta di batuku. Nos tudu nu sai ta vense, batuku ganha, Kabu Verdi ganha, berdianas y berdianus na mundu fóra y déntu, nos tudu nu ganha. Muitu obrigada CVMA y tudu ekipa. Obrigada Flor di Speransa, Feriana Guerreiras. Un abrasu pa tudu batukaderu, spesialmenti nha mai ki nu funda grupu Eransa di Nos Terra djuntu. São Domingos! Mocinhos, es mês.